ye nyoro ye mwamwa pien lyec lupwo litino dako acel onge ki ite onywali tar mwamwa ye ki lye. Ber lute ye gelo ye lute ye lela ye lute lalut mon rok aluti woko lela ye lute ye gelo ye. Ber lutuwa Acholi amito pwoyo matek adada tye ni wakelo bila ingeyo pol kare wa i bila pa kaka bila pa kaka pire tek ci alego muzee otit kong bila Acholi tiyo ki bila i tyen lok ma nining pingo Acholi gin gitiyo ki bila muzee Abayo me kwena madi ki loc ke tit kong ki kaka kong. Acholi tiyo ki bila, bila tyen lokke tye mapol. Me acel, kadi ka dano oto, wek dano onge ngec eni, bila kok, ka bila okok, dano waco ngo ma dok tye kuca, ci gibino giniang ni ao can tye, onyo Peko mo otimme, nguu omako dyangnge i adwol. Mono me oduro, in iyero malo ka igoyo wuwuwuk te lebe te. Ka ikuro bila matek, dano ngeyo ni ngo marac kwede gibino ginongo ni dyang omako dyangnge i adwol. Ci gilwongo won lapii lamo ci giketo boko lwedo dano kalo ki wiye gilubo kor nguu eni paka wange gucito neko. Man gin ma timo i Acholi ma an aniang en kite eno. Dong muzee i Acholi dano weng kuto bila kadi okut bila tye i Acholi. Aa, dano weng kuto bila ko, ento dano weng kuto mere, ento pol dano pe pe gingeyo kuto bila. Ingeyo bila ka kok, wek ingeyo abila pa ngati, nongo gin ma cwiny lwero ram bila ni nongo tye. Ka an akuto matek, we o bila ca ni koko bila pa bayo, eh, ngat mono okok tung kuca, aa bila ca bila pa ngati, nongo gin ma cwiny lwero ram bila nongo tye. Pe ikuto ata eke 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 ni dong. Man bila tye ki rame ki rame weko inge ni ngede ikuto ca, ngede ikuto ca. Kadi wa i dwar ka in icobo lee ikuto bila matek migi ngeyo o ngede ocobo ca-ni waringo giringo gilar kunu. Man tyen lok ma weko acwali kuto bila girama en aye eno. Ah, dong muzee, an alego ni kitit kong bila eni obedo gin ango i Acholi? Bila. Bila, ka kit aniang kwede, dok pe aniang maber, bila obedo lakwena, lacwal lok wek ongene ma ka mabor. Pien ka ikuto ngeya lok tye ka munyo kuman. En bila ni kono gikuto gin ango? Bila tye me acel bila gikuto lee tung tung lee ocake i kom lacek ocito kwede lee madongo calo calo gine calo lee mogo madongo dong ento lee macalo jubi-gi-ni mono dok acwali kuto gilwongo ni obute. In imako ki i bute kuman ka ikuto ka nongo cingi lweti meno acel idiyo ka ma bite-ni mono acel lwongo ni kutere kudege dong nongo tye kuca bedo calo buruji ma lutino kuto-ni mono gilwongo ni obute ento pol bila ocake iruda odugo kwede dong piny gituco tere ka gigene ento bila mukene ka pat ki tung lee nongo bila ma kipayo apaya. Ejoli mukene ryek ger gipayo yat, labole lapena tye iye, pien lapena gipayo giyubo maber kok bila malongo adada. Eh, man gin an aniang eno. Dong bila en ma in weko dano waco ni eni bila pa anga-ni, nongo in aye inyebo kit me kuto bila-ni onyo kit ma kiwaco ni nyo ikuto ma ilwongo nyingi itimo nining? A pe ilwongo nyingi, in ikuto mere rame, rame nongo tye. Tyen lokke ni ka in ikuto migi pat ki mega. Ngat ca ni bene nongo mege pat ci lubo kit in inyibo kwede ram bilani poka ni ka gikuto kwica ongede ca ni aye ingede pe kuto ca ni aye ingede pe kuto in aye nongo icako ram bilani pat pe rwate ki nongo pa lawoti kadi wa oliko en bene dano kuto oliko bene koko ni tye papat weng. Ka dok akut dok iwac mwoc ma mego ni kong. Arima ye nyor ye momo pien lyec lupu lutino ma dako acel ongeyo ire onywale tar momo ye lukili tong lyel lyec. Aha muzee, mocwu dok awinyo pat ki moc me pa laro kit ma wan wamwoco ki moc. Pingo wun wumwoco moc ma kumeno? Ah, moc lubo dok kaka moni. Eh, kaka moni cako mocgi. Lubo ki tekwaro ma meggi. Pien jo pa lar nongo mwoco pat, wan jo mere ki loc wamwoco pat, jo ka moni bene nongo mwoco pat. Lubo kite nongo tekwarogi tye kwede. In ingeyo wan i pa laro, i pa laro wan wamwoco wakuto bila nongo kit ma in iwaco kwede tyen lokke bene in dong ikato kwede. Macalo lapul Weko wan wan tye mwoc ma wamwoco ki lapul, lapul meno nongo pa lar ka tye ka mwoco pula pa lacic meno tye ka mwoco mwoc me yomcwiny ento ka iwinyo lapa lar waci ni got ye gelo ye lela ye lute. Lur lalut mon rok, aluri woko, meno dong lapalaro dong nongo tye ready me lweny. Nongo dong keco tye. Ki megwu eni kono oweko in imuco ni gin mo otimme oweko muc ma kuman okati i kit ma in iniang kwede? Mego ni obedo muc ma ocakke lubo kite nongo dano obedo kwede. Pien i kare ca rwodi ingeyo rwodi coko mon mapol. Ci mon obino ka nyaro yec. Ingeyo kit me kwo me acwele onongo dong tek ki botgi ci gunongo gin gunongo waligi guromo ci dong oweko mwoc ocakke ni nyoro iye pien i kare ca nyor kiketo me gengo ka ma woro tye iye ki i ngec nongo cen tye en omiyo kec oketo mon ci dong gudonyo ka caka omiyo mocwa tye ni nyoro iye onywali tar. Pien di tar dong gubedo ka penye i cik acwele iye ka awaco man dano dong ngeyo lok madwong ci omiyo mocwa tye kumeno ni lutino ma dako acel onge ki ite. Ma nyuto gin gubedo ka nywal loko. Gucito dong gunywal. Ingeyo dong lutino dong wek pe inge maber ineno. Ineno ki ite o eni ca it ngati munyo. Man kite. Meno moc pa kaka ma gilwongo ni Madi Kiloc. Madi Kiloc alaro pii pa Gaya. Alaro pii pa Gaya. Meno ma rwotwu gilwongo ni Omal Alfred. Eyo. Ento pa pa Dibe kono gin gimuco ni ngo? Lanio ca in iloko ni wun rwodiwu rwot ma migwu wun wulwongo ni Bor Muno. Pa Dibe gin muco ni aceba oribiribi onyon lagweno kok kwiyok. Aceba ye luribiribi onyon lagweno kok kwiyok man eni pa Prince aye kagi. Exactly. Ka dong waloko kuman dong lutuwa an alego ni i kit pa Acholi watimune ki tek ma megwa me dok me bedo Acholi. An alego ni Acholi cak nongo jami ma megi pien wabiwoto me niang ada me wacone ni in Acholi kong dong inge tyen bedo Acholi ma megi ni nge kong kwaro ma romo angwen abic abicel ci bedo Acholi ma megi wabimoko ni in itye kom Acholi kikome ka dong ma pe dong romo tito kwarone maber en dong ribiribi luribiribi dong obicako i lobo Acholi yes an apwoyo matek medde ki lwonga ki nying ni Sandano Felix Alturo the second.